Jirpi jirpo atum aphrangsi suri suri akardom deho. Jo. Non ason apor ahut hedi pirthe along arje kelang non nai apor non. Inglong arlok langtha. Kreng ang hidi ajo sitame jo ekdom pini hiya lo jo. Non hopta isi hini lote hidi ajo ta bap virseng po mati, bap virveng seng po lang mesen po. Sitame non ason apor lo pirthe arje langno chitlo. Hidi ajo le lang sitame ekdom ining chithak ave. Inglong ari le lang pusi ining chithak ave. Lason jo. Sitame bang bang apirthe ke lirseng sang hedi, chuni le Nepal damlo, bang Nepal ke apirthe masi lirseng lo, bang hadak sai tiki o langso pini a lahai avarsai dokok amat hedi bang sai tiki ekdom barikha nangnak hadak ke lirseng. Ilitum along ke lahai avarsai bide ma hedi, o bitan bitan nangnak titi lo jo. Ekdom pu bipajoi relo hedi ta thangta avesi jo. Lalo, dei, tonto.